Sức đề của bọn đọc nghĩa, ngày nay sắp bài dự tế và chẳng lúc đất thả bọn đọc nghĩa bọn đọc nghĩa sắp bài dự tế bằng nấu tiết chỉ mùi nâng ở bụng rái nâng vô xa là bọn bọn và không về bởi lý và hai dự bọn nấu không tiết chỉ mùi ở bụng rái hỏi và chẳng tụi bây dự bọn nấu tiết chẳng nạc đấy có sản phẩm bài thiết bọn chứng cũng như là video khách lấy sản phẩm bọn bọn sẽ xa nâng ai tiết bọn đài và nằm bây bọn đơn chỉ mẹ đồng bọn bọn đọc tạm biệt thiết bọn xa và chúng muốn làm chuyện trò cá bồng riết lục rú sông ngay non chúc mua lục rú cứ chúc một hang chảy và bồng riết lấy thạch tiệp rắm lấy là bé khi on trả tiền và muốn làm chuyện trò cá bồng riết là bỏ lục rú có xu tập on hà tá cá bị thay muốn mốc một chi bị chia sát kiên riết đọt là nài hỏi và chứng cá riết bị chia sát một dương riết trò cá chắc vợ sàng và tai muốn làm chuyện trò mì riết mấy lục rú miên sầm nụ khắc nát làm bay tiêm xu on và làm bay làm lực mì riết chắc របស់បងប្អូនបាទសម្មុតរបស់គ្រូគឺមាន2សំណួរបាទសំណួរទី1ដែលលោកគ្រូសួរទៅកាន់បងប្អូននោះគឺសួរថាតើជំងឺអ្វីខ្លះដែលប្រឈមការឡើងចំពោះកុមារជំងឺដែលប្រឈមការឡើងចំពោះកុមារគឺមានជំងឺដូចជាខាន់ស្លាក់បាទជំងឺរលាកថ្លើមជំងឺទេតាណូសជំងឺរលាកស្រោមខួរក្បាលជំងឺប្រសាទបាក់សៃបាទនិងជំងឺរបេងផ្សេងៗឡាក់បាទ សំណួរទី2ដែលលោកគ្រូសួរទៅកាន់បងប្អូនបាទតើដោយម្តេចដែលហៅថាវ៉ាក់សាំងបាទបើបែរទៅលើសិយុមន័យវ៉ាក់សាំងយើងនឹងហើយវ៉ាក់សាំងគឺជាសារធាតុដែលទុកនៅមេរោគខ្សោយឬងាប់ដើម្បីចាប់បញ្ចូលទៅក្នុងសារីកាយរបស់មនុស្សបាទដើម្បីបង្កើតភាពសំសកម្មប្រឆាំងនឹងជំងឺបាទអញ្ចឹងវាបានរៀនហើយពីមុនមកបាទ អញ្ចឹងប្រភេទថ្នាំការក៏យើងដឹងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងតទៅមេរៀនមួយទៀតបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសួរថាតើអូនធ្លាប់បានចាក់ជំងឺចាក់ថ្នាំការពារជំងឺអ្វីខ្លះបាទអូនធ្លាប់បានចាក់ថ្នាំជាបាជំងឺដូចជាជំងឺបាទប្រសាយជំងឺរលាកសោមខួរក្បាលជំងឺសុខដៃសុខជើងជំងឺរបេង ជំងឺគ្រុនពោះវៀនជំងឺអេសអេសអេដាក់ជាដើមបាទតើប្អូនចាក់នៅឯណាគឺប្អូនចាក់នៅឯមន្ទីរពេទ្យឬមណ្ឌលសុខភាពដែលនៅជិតផ្ទះរបស់ប្អូនបាទអញ្ចឹងជំងឺនេះយើងត្រូវចាក់នៅពេលដែលយើងទៅកើតបាទដើម្បីការពារជំងឺដើម្បីកុំឲ្យកើតជំងឺនៅពេលដែលយើងកើតជំងឺទៅធ្វើយើងឈឺធ្វើយើងជាចាប់អេសអេដាក់ណាបាទ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនត្រដមេរៀនមួយទៀតតទៅជំងឺវាក់សាំងដែរក៏ប៉ុន្តែយើងរៀនដល់ចំណុចទី5ទាំងទី6ចំណុចទី5និងទី6គឺនិយាយអំពីវិធីប្រោតថ្នាំបង្ការចំណុចទី6គឺការប្រោតថ្នាំបង្ការសម្រាប់ស្ត្រីបាទអ្វីទីគឺជាថ្នាំបង្ការវិធីប្រោតថ្នាំបង្ការអញ្ចឹងវិធីប្រោតថ្នាំបង្ការគឺផ្អែកទៅលើតារាងរបស់វាបាទអញ្ចឹងវិធីថ្នាំបង្ការគឺធ្វើឡើងដើម្បីការពារកុំឲ្យ កុមារឆ្លងជំងឺឬកើតជំងឺបានយើងចង់ទៅគឺនិយមរៃរបស់វាគឺវិធីប្រោតថ្នាំបង្ការហ្នឹងគឺប្រោតសម្រាប់ប្រោតឲ្យកុមារដើម្បីការពារពីជំងឺផ្សេងផ្សេងបាទចំពោះការប្រោតថ្នាំបង្ការសម្រាប់ស្ត្រីបាទអញ្ចឹងការប្រោតថ្នាំបង្ការសម្រាប់ស្ត្រីយើងដឹងថាក្រៅពីកុមារក៏មានអ្នកណាទៀតដែលអាចទទួលថ្នាំបង្ការបានគឺស្ត្រីមានផ្ទៃពោះបាទអញ្ចឹង ក្រៅពីកុមារក៏មានស្ត្រីមានផ្ទៃពោះមួយទៀតដែលជាអ្នកទទួលថ្នាំបងការអញ្ចឹងថ្នាំបង្ការពិតជាមានសារៈប្រយោជន៍សំខាន់ណាស់សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីជៀសវាងផុតពីជំងឺដល់ការសាហាវផ្សេងៗបាទអូខេឥឡូវយើងចូលទៅដល់មេរៀនរបស់យើងបាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យកាន់តែច្បាស់និងស៊ីជម្រៅយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវសិក្សាអំពីពាក្យគន្លឹះជាមុនសិនបាទនៅពេលដែលយើងសិក្សាពាក្យគន្លឹះហើយធ្វើឲ្យយើងអាចយល់ច្បាស់អំពី
បាទអពពរបស់លោកនេះគឺជាពាក្យកលឹងរបស់យើងដែលយើងត្រូវតាមគ្មានចំនួនរហូតដល់20ទៀតណាបាទអញ្ចឹងពាក្យកលឹងទី1គឺពាក្យទី1គឺមានន័យថាម៉េចថ្នាំអានេះអានថាថ្នាំថ្នាំមានន័យថាដឹកជំនាញវត្ថុសម្រាប់ប្រមូលមេរោគផ្សេងៗឧទាហរណ៍សុខាលេខថ្នាំបាទ២បងការបងការថ្នាំមានជាកិរិយាសព្ទបាទស្របត្រូវណាស់ bà bóng cá là viên chỉ kết là giả sát mà sẽ có cho nó bà bóng cá là viên chỉ kết là tâm trài bà cũng thì hỏi những mắt có cứ cột má trớ tờ tú bán năng bóng cá viên chỉ được xế bà con nhớ biết thì bấy cũng bị thi miên này thả mạch bị thi cứ thả kêu viên chỉ niêm miên này thả bác vớ rồi biệt vớ ô thì hỏi bị thi cả viên chỉ được rốn chìm bà tí bốn chia bàn bà chiếc bá các vị trình niệm ca đại xá đòi lây ca đại xá bày bạch mà chấm ưu thở lúc bác chiếc bá chúng chừng ngừng năng quả nát bà chấm nói chiếc rằng bà đó cứ thật bị chiếc kê đi giá sạc bà thơ ói đòi bà ơ cực cực bà chấm đó thật bị chiếc kê đi giá sạc mi đây thá thơ ói đó ơ cực cực ưu thở ca đo thân bằng cá đó cốt mà và tiết là mùi tiết là mùi sinh nhà đặc biệt trình niệm miên đây thá dịch đây sửng có ca trọng nằm và chấn sinh nhà hàm là đặc biệt trình niệm miên đây thá dịch đây sửng có ca trọng trọng nằm chấn ưu tờ hò ní chia sinh nhà sủa và chấn ưu tờ hò thông mắc là tiết tâm mùi được biết sánh sinh nhà và trăm bị mê đục đặc biệt trình niệm miên đây thá vì lúc đang cũng có chi trọng ngư và chấm bề đốt cũng cứ bị giặt nè, nè chấm bề đốt đã bị chìm nhiễm nên là bề đốt đã bị coi chìm người chấm chấm trở tay chặt bề đốt chào và u thở con chó đây chi bề phết này bề đốt và chi bề phúc này bề đốt xong tôi nè chấm con chó chi bề phúc này bề đốt nên là bây giờ dừng nhầm hai giờ bàn liền đây giờ bàn ấy bề đốt ai chôn được con chó đấy vì ai chơi dưới nghiêm chúng người và chấm nó tim làm bảy cứ ăn thành mắt cứ bắt tề đi và sấy battery là cái chỉ niệm miên đây thá mê rốt bằng co chủng ngư battery được nóng mình tụt tập chất battery thì dương mình anh mưa khơi dập này từ tê mà thì to từ dương mưa tam bị đổ tua mưa tam và thộp sen tê này là mình chỉ sao cả lăng được bấy mưa khơi mà của dương mưa được tê từ mưa mình khơi tê chất battery nếu như thằng bị chỉ niệm miên thá mê rốt bằng co chủng ngư u đó battery được nóng mình tụt tập và những battery miên được công ty còn lại tiếp là buồn rồi liệt sai cái rồi liệt ba rồi liệt đặc biệt chỉ cái giả sản miền đây thả rồi loạn cloud bay chứ rồi liệt những tai chủng mũi những bay chủng mũi những sạt bay đúng ấy trời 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 ấy ở trong thả rồi liệt và những cụ thể đó miếng sầm ngán rồi liệt miếng xóm rồi liệt lừa ba chứ qua rồi liệt lừa hai qua ra đây ba đó thuốc ngủ thuốc ngủ đặc biệt chỉ quân là niệm ba đa miếng chật ngôn bần ọt bần trom và chẳng biết là thông thông ngó nó cứ đà miên chật thông ngôn miên đây ta chật bỏ những thông ngôn và bần bần sóc và bần ọt bần trom mà nút chật thông ngôn và và chẳng có giúp biết thì là mùi cứ và có thật đi chỉ kê ở giá sạp và bằng chân cho đôi một con đi bụng cũng có lưu sâu khác khác chân cả này là những khó cứ bằng chân cho bị đá cứ bằng chân cho lòng phí cổ và ủ thể hó xá chung họ và đọc bì sạc sạc nạc đi chỉ còn là niếm và sọ sọ đất cứ nạc đi chỉ còn là niếm sọ sọ bồn và bồ ná ca chữ ngữ rôn sọ tay sọ chữ và đọc bày khăn sạc chất khăn sạc như này là mấy chú mua rô và nhá đai cát còn đá cát còn đá lên tập cùng nuôi và còn đá to lên tập cùng nuôi và chất chúng ta khăn sạc và u đó sụ ký ca chữ ngữ khăn sạc và đọc buôn cảnh trở cảnh trở là bây tới cảnh trở cảnh trở cứ chi mê rô và nhá cứ chi chữ ngữ và nhá nào viên chỉ biến viên này khá chú rô máy và nhá không phụ ở trang và
chứng chứng anh cao như thế chẳng mấy cảnh chờ ưu tiền hó thi ra cái trường đường cảnh chờ giờ nó tốt bà chẳng cảnh chờ sự khai hai con bà cả là tại dương mà ban chỉ ba tình tứ thừa dưỡng và trừ chặt và ti độc rạm hít bà những cái anh chúng ta hít nãy con mình học cái kịp bà hít nặng vị trí cái con cứ nặng vị trí niềm bà tốt hấp bà hấp nặng vị trí niềm và đáp đặt phơ nào chớ đào đài miên viên đốt lạnh bà đang hấp bà đang hấp đặt cái ai đấy con bà chỉ lo hít mình một cái tiền bằng hít nhé bà ưu thọ hấp đặt thở à đắp vào mùi pro cách bà pro cách cái kia pro cách mới con tiền với bà pro cách cứ hạ viên chỉ kể về giá sạc bà nghiên lên sao chẳng mất bồng ra rồi mũ luôn vơ vào lọ cho lá nói kế chắc cạnh bà chân cạnh này một cái cứ chồng cứ khoai khoan pro cách bà kế ai cũng chọn là cái nào ta rồi mũ luôn pro cách bơi luôn đây như thế nào chúng ta đó cạnh bà cái mùi à ước để họ một lúc pro cách tí đọc là bờ uột, con sẽ có uột đấy và mình dưỡng là bây giờ dưỡng nhằm hạ bồ và bây giờ dưỡng phương tục bè là bây giờ dưỡng nhằm hạ khói hình ảnh phương dưỡng uột trực ao và chụp xem mình được nghiệp tế cúc và thôi còn uột thì còn chẳng tổ nữa nữa tác uột thường này đi như này thả mạch và uột thường này đi như này thả rứ à hạ chân bì cỏ tục bè mọt tả mọt chấm uột chân uột chân uột bì ná cứ chân mọt bí rứ à hạ chân bì cỏ bè mọt tả mọt cũng có giống như trên nhà hai pi không máu cài và u thì ho giảm mạch bồ ná còn bốn uột và cho nó đi đâu làm vậy chồng kẹt spo chồng kẹt và chồng kẹt cứ chiếc khăn muối chay cần đào thì pi rồi bởi vì trong tới riêng bái cái riêng cái như trong ấn chuẩn lý là lưu tập kia mà chừng chừng đang lấy lưu tập kia của chưa nước cái ao chúng ta chồng kẹt và u thì ho nhóm chưa chồng cái nào và nếu như chỉ cái gì mình biết pro làm chắc pro làm cái thời chụp mùi cái chụp các anh pro chụp mùi nồng lan chụp mùi nồng protein chụp mùi mc rồi muốn bao pro chụp mùi cục ma đại quan tương mình chụp bia chụp pro làm chụp nga giống đấy và chắc pro làm đi thế nào vị trí kế cứ thế nào vị trí kế giá sản prai pi nga tập cặp và ở dồn vị nam nát con đấy chắc pro làm lúc nào vị trí kế đấy và prai pi nga tứ cặp và cũng thể họ rút dún rồi làm và chứng cái ai thờ chỉ mùi dún ai thờ chỉ mùi nâng một nụ ai thờ chỉ mùi em xây tiên ba và làm và ti một thầy sân lạc nặng như chỉ niếm tí to nay hả vẹn vẹn đà bọt màn và những tí to này hả vẹn vẹn đà bọt màn nên đôi chỉ có đai sân lạc chương sân lạc ấy nè con và chắc cái ai chúng mua tha sân lạc và cũng thể họ giấy sống chưa sẵn sàng đấy chứ bà nít cứ chưa bị dụng biết đã tệ công chỉ muốn đừng về đi được bó chứ bà còn bà có bị dây sẵn sàng bị cực lực hỏi là lấy lực lưu nâng miếng tệ công chỉ muốn nâng cao bị dụng lên sự đầy bật hàng tiết ở công căn thể dụng mình miếng này sắp ăn cho lọt bà lấy lực lưu thì càng hộp dụng biệt tránh bà và ok ok mấy cái trong chỉ mùi lên một chút kia là lấy những viên nhiệm phí ta đang pro tham một cả cho nên mùi tim mũi cứ bị thi pro tham một cái tôi cứ được một chút này và chắc như tương tự
cũng mang từng ốc cư từ tù bàn thức nam một ca rồi hôn tờ đo bằng án cư chùm luôn bằng bốn mục và chính thức nam bằng hai một cái không có nghĩa cư của mang từ tù bán bằng bốn mục cư của mang cư từ tù bán nửa phê đại của mang chập ra ấm nấng ca nửa phê đại của mang chập ra ca trên dịch cùng lại máu cư biến nam bằng ca của bốn mục xâm lập chạy ở cổ mà còn tác nam bằng ca từng lục cư dương mình ra thân lông phê tại mỗi nửa tề cư dương trời ra phê không có nghĩa và hỏi từ tam ca tầm nót rồi bọn lục trụ phép nâng vị trạng chia và bàn trần trời bà xâm chỉ dương ra khóc phê về lý nút cá từ tu tham một ca rồi dưới cùng biến rồi chào lời bà chắc những cái chia phê về lý môi sử dụng là con đầm tá của mà lớp đai của mà từ tu bán à giúp nà khác đai của mà từ tu bàn thân bà hỏi là khó kê từ tu bàn thân bà chân đi cái chi phế là du của má năm một cá đạt rất đo là của mẹ và lớp tì mũi cứ của má từ tu bàn năm một cá nhà phê đạt của má chấp cá thoát tì tây cùng lại liền và chân nhà phê đạt của má chấp cá thoát trình tì tây cùng lại cứ của má từ tu bàn năm một cá mùi mực và chân mùi mực lúc ta của má từ tu bàn chẳng mạnh và chân cứ có mà tụi bán năm một ca ca phía nơi chùm ngự rồi bế rồi lít năm một hết bể và chân của má cứ chạy tầm đó cái cứ tụi bán ca ca phía chùm nguồn phí và bị mục và lớp tỷ phí lớp tỷ phí như phí này lớp tỷ phí cứ nửa phê đại quát nghiên ả dục mùi khai còn lại nửa phê đại quát nghiên ả dục mùi khai còn lại cứ quát từ tuốt thân bằng cá và hốt từ đó trám mục ta trám mục nút nghiên chứng ngừa bệnh thân và chắc trám mục nút cứ nghiên tôi chia chứng ngừa tí mùi còn xuất đại sạch trừ tí bì ó mòn tí bay kháng sạch tí bốn tết từ đó nâng tí trám rồi liên thân bằng phép bế và pro thân bằng cá trám mục nịt và cứ quát nơi là dụng mùi thang cần lát quát từ tu bằng thân bằng cá hốt từ đó trám mục bà lớp thì bảy ta lớp thì bảy quan nơi này cũng còn mà bà cho lớp thì bảy để quan ai từ tuổi tham một cái nút cứ quan miền này chắp pi khai còn tạm bà cho lớp đây là quan miền này chắp pi khai còn lại cứ quan từ tuổi ban tham một cái là hốt từ đó trăm một tiền bà trăm lúc đại quan từ tuổi ban lúc miền này phải khác bà còn sắp đây sắp chớ bà mùi bà cái nhé ông ngoan pi bà cái tiết kháng sạc và tế tác nọc bài cái tiết rồi liên tham một thế về chấm như là hỗn độn trầm mục chấm lực luôn của lòng phê nước cứ cô má cứ từ tu bán trầm mục và dù nó tốt và lớp thì buồn lớp thì buồn ta quát nơi ở dục còn mà và lớp thì buồn cứ quát nơi ở dục bay khai còn lại chấm lực bay lại quát nhiên ở dục bay khai còn lại cứ quát từ tu bán năm thằng ca mỗi tiết và cứ trang mục được nghiệp chắc ta mà đón cũng từ tôi bằng trang mục được nghiệp và tìm mối cứ cơn sau tay sập chướng và họ món và hàng sát tết từ đó và nâng chùm ngữ ở dây tiết cứ rồi đi sang một hình bề và lo sang một ca trang mục được nghiệp chất các lấy chắc bay thay cả nắng cứ từ tôi bán trang mục đốt nghiệp và quan tâm một tiền nó bê lên thì trang lớp thì trám của má từ tua tham một ca nơi ở dục của má ba cứ từ tua tham một ca cứ nơi ở dục trầm bốn khai nãy cứ ở dục trầm bốn khai cứ quát từ tua ban năm một ca buổi tiệc tham một ca lớp cứ từ tua tham một bốn quân cứ cảnh cứ chừng người cánh cảnh trở chắc nơi ở dục trầm bốn khai cứ quát từ tua ban năm một ca tại buổi một quân cứ cảnh trở ba lớp thì trầm muối ta lớp thì trầm muối quát từ tua tham một ca vậy ba chân lớp tí của mỗi cứ mình cầm nọc phê vì lìa tê ông nên cầm nọc phê vì lìa ba anh trai mà thà anh giúp bản này tế bà cứ dương chắc tờ ta phê là dương hàm miền phê tình đấy nhưng anh chặt bàn đấy cứ lớp tí của mỗi nước cứ chắc ca phê chỉ ngữ mùi tiết cái ai chung ta chỉ ngữ mùi nước cứ chỉ ngữ thôn thô bản tên cái ai chung thá chỉ ngữ rồi liếc sáu phủ bà chắc thì rồi nên mình chỉ có rõ được không có thể là bỏ dưỡng bánh hai tay tôn chỉ mùi nước sáu phủ nước được khả năng bà
chân khmer thông như là cái vừa là một cái nhận tạm và chân là liên trọng của anh ấy và chui mình tuôn chui mình toàn tế ca chua của má sạp được bị cả bạn và chân dương học đi cua tài nóng cố tự tự tuôn sang một cái là bán tam ca của nó là bỏ được phép là dạ, bán cũng phải ảo chân cũng lớp tiên phẩm bì và lớp tiên phẩm bì đi không má cứ tự tuôn sang một cái mùi tiết và tay của miếng phế về lý cho bằng là từ kia bằng là tế bạn chất cứ chặt nam từ thú nam một cá nước cứ nam một cá ra sai một việc thằng mày chất hiện đang nói ra sai một việc thằng mày những ca thì mà nó cứ ca chẳng hạn một cái ai chua rồi là bàn cho tạm biệt sạc cho tạm biệt ấy từ và chất bất chí sầm khăn nè cô má từ đó tới tại tới từ thú nam một cá ở bán tìm toàn thằng phê bị lắm từ chấm là na cái chuyện này từ tuổi kia cứ ở bộ máy thì đào về đá cứ chuyện này non bộ má tới từ tuổi tham bóng cá tam ca cũng nói từ bóng được rú về và chắc biết cái chuyện tàng muối đó tham một ca cái chuyện tàng rồi tham một ca đại dương cua tài vua đâm đèn ó cái gì nhớ và chắc là cái tiền kẹt to chừng mùi nấm và đại nhóm thì dễ kẹt to chừng mùi nấm chừng mùi mùi tiết ai không tha chừng mùi thịt và à vẫn cái gì thì bà hết viết bàn thơ ao cục ma nơi ở dục nà kra nghĩa từ thua rộng của thế này bà ta vì miên rộng sinh nhà đôi đầy ta vì chọn ta vì dạ vầy bà hỏi kra bình đi hết ai còn có ở các trường ngữ ở vầy kra nhưng cô dô đơn học này bà dương một bàn dương đơn từng học này tới thua ở dưỡng chẳng bạch và bắt qua một ngọn chiếc xếp của mạng và chấp nhận của tài nguồn đơn thể ngọt niệm và chứng mới hết cư chi chứng mưu của đồng khai sở hạ đã phương ai bắt qua đo bộ mạng nơi ả dụ mùi khe rồi hôn tự đọc phạm chạm chấp nợ kê đại bộ mạng ả dụ mùi khe rồi hôn tự đọc phạm chạm nên còn nghĩ rồi buộc nạc là xa chứng mưu kịp này và chấp qua tài nguồn phía thai là xa bộ mạng dừng mất đó tham những mắt tâm của mắt chỉ phát pi chỉ người bị nịnh và ta chỉ người hiếp hết tròn tam địa vậy và chúng mình hiếp cứ tròn tam là dạng ca son từ địa kia ca là dây chỉ mùi kia tuôn một kia đào tập ngon đào hay nhất thì ai tròn tam để nhận trần đấy và dương cua tròn bị chặt mặt kia và dương một bàn tròn bị chặt biết thua dương ai tròn người thì bàn và hai chúng cua rô chuyện rô nhà nó sập này rô nhà thì chỉ người hiếp tìm mua nhà mày và tìm muốn được cái đai khuôn bạc cạch và chấp vừa những cái đai khuôn bạc cạch, đai khuôn khăn xa sắp còn xa và xa cũng bay xa cũng muốn xa sắp còn xa nhưng tay đó vừa những bạc cạch và tí bây giờ mà có uốn rừng khò và có uốn rừng khò gì mình và cứ mê này thay co là một quát cho đám chư và uốn khó rừng khò khó của bạc trong cá hôn bạc hà hay những cái đàm và chắc tâm chỉ mùi nâng cụ thái cũng như nhằm bài tích cứ né chấp đám cho mắt khổ lạc khổ lạc cho khổ lạc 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 cho khổ lạc lạc và bắn to khổ tích nhằm mắt rốt nhằm bài tích cứ rừng chung kè chung kè là một con chấp đám rừng và rừng chung kè hoặc bàn phạt chư luôn dân tới và chân linh hóa cứ chí rốt xin nhá hịp dường lấy bỏ mặt điện và chứ các bên này các vị dân đơn quy rốt xin nhá nên chung người hiệp hỏi thái dân trên đơn thả cái kỹ năng hết mong co ở cái trình thứ ở vậy là tiền ba chân hết bất chỉ còn còn năng nát còn thằng học nghĩa chân dân thời đơn thả cái kỹ năng hết hết của anh cũng co cái trình thứ xây xây thế này ba trình thứ đại khai lan là sao tại hiện nước thì mua nhà máy cứ trình thứ nhà máy rồi liên chẳng ba chất rồi liên trắng còn to mốc cái trình thứ tiếp cứ cái ở chúng ta trình thứ rồi liên cao sẽ càng ba chấm sẽ tập một thằng này bất tốt đi chủng ngữ đổi định cao sẽ cả máu cứ nên miên chủng ngữ mùi tiết cao chúng ta chủng ngữ đổi định sẩn lạnh và chấm sẩn lạnh có chữ chạm trong đời mà bất tốt đi chủng ngữ đổi định sẩn lạnh cứ cho chúng ta chủng ngữ mùi tiết cứ chủng ngữ đổi định cẩn lạnh chỉ có cẩn lạnh đấy cẩn lạnh cứ nên không cũng có nhiều ngày nhé bất tốt đi chủng ngữ đi vì ai thua những ca chủng ngữ mùi tiết cao chúng ta chủng ngữ đổi định sáu bé đô và chân như đã trong từ một bài học học cái đô nhưng mà chúng mất và cứ mà nào bị chủng ngữ đừng bất cứ pin chỉ người nấm cứ đưa pin chỉ người mình tiết cái ai chúng ta chỉ người city semi trước chỉ người nít mình vừa ở dưới chữ tiền tu tiền điểm cài bỏ
dừng và chân hai đi hai cái quân ban đại ca ca chữ hit và chân con tôn trọng tiếp còn chỉ chỗ lên đấy và hai lời bằng có bị này hở vì dân cho tôi làm một chuyện cá chắc tham bằng cá sản phẩm trời và chân sản xuất được luôn miên miên sản mũi sưu thà thay vì cột mà ta miên là nào khác chỉ nét từ tôi tham bóng cá cứ sản trời và chân hai đứa bạn sản trời từ tôi tham bằng cá cứ nằm bê đại con sản ra cao con nằm bê đại con sản ra con cứ miên cá cắt trong chất đặc ra cần tay chân hạ cần tay và dưa miên liên tắc sản a đấy ai cười với cá chuẩn bị tên tận lòng và chất dưới cua từ cua nam bằng cá ở bàn cực quán phẩm đọc trầy và bây cả phía chùm người từng này và hay là cho mà đó chứ trong một chó và lực lũ cũng nhiên cách cả tiền mùi xâm rạp ở con từ mặt khí ác nồng vọt nồng phê đại con cao tiền điên thì mùi cũng chó con có nguyên cách cả tiền mùi là bạch phơi lực lũ hát nhà vào lực lũ bình nhất và bằng tốt bên ít lực lũ xong đại nam từng ngày nóng nở cứ buôn là làm mày khoan khoan xâm rạp ca phi chủ ngữ tổng hợp ca lan chủ bước chương tổng hợp nìa mình chẳng anh em ai đúng biên là phải khách cứ trớ nơi phê đại dương nhằm à há cứ dương trớ liên tay xa chủ mùi sử dụng được phải bà lưu chủ mùi đừng tập là có là mấy ca phi về rốt với chủ ngữ xem xế là đàm biên được nó mà chẳng hạn một tờ bà mình chẳng bài hạ bà chủ bọn ấy cứ dương khuyên hạ chủ ngữ về rốt mùi đọc ca chẳng hạn vì được cổ là nàng ngay mình chẳng dương tờ ca phi tổng hợp nìa kẹt mát và kẹt bạn mang bà được liên tay bà sang một cái cách này ha bà học quân trả bà sống học quân